Grabe nga blessing. Kuha na siya ka na holy rain. Kay bunyag man sa imo ang running career. Mama, love you ma. Love you pa. Wow, very good boy. Kung kinugos. Hindi na kawa. Sky. Time check, it's 4:35. Padalo kami mukuha sa amuang race kit. Alas 5 ang gun start. Ngayon pa may kuha ang race kit. So muna medyo sayo-sayo kumain. Wow! Grabe yun, race bibo mga pro. Ready na ba sa first 5K? How are you feeling? Say mo na feel? Ha? Artista dili pa video. Three, two, one. Let's go! 5 kilometers! Hinay lang, hinay. Okay. Oh, grabe oh. Oh, sige na. Cabecera di Argao. Let's go. Hinay lang. Lean forward. Yay! Time check 5:10 and naka 260 meters na ni. Okay, 1 kilometer over 5. Yes. Okay, over 5 kilometers. 4 more to go. Kumain na lang. Oh, grabe oh, energetic pa tayo. Yay! Shout out kay Gabriel. Mong ibiyahan mong Paris diri ka mo. Nag 16 km ang iyang kuan, iyang shoota. Ay niya ako yung tag-first dire. Third wheel. Eh, Diyos ko. Gilang Stablia. Liko dire. Punta. Aid station. Kusgan ka akong kuyog. Wa mo hunong sa aid station. Pro. Among strategy kay jog kadali. Mga 1 minute. And then walk again for another minute. Balik lang. Until mo man. Time check. It's 5:21. Let's go, lalab. Wow, nindot ah. So now, naglakaw na po ni. Stick sa strategy. Go. Grabe, focus kayo. Go, go, go. Focus lang sa goals. Time check. It's 5:28 AM. Hayag na ang version sa SRP sa Argao. Nandito rin sa SRP.
Ikaw, ganyan ka? Nakita ka rin diri. Good morning. Pila na? 3/5 kilometers. 2 more. Yay! And it's uphill. uphill. Taligsik na. Dago mo. Time check, it's 5:33. Sika na si Inday sa finish line. Nagkukulat ni mama o papa. Gi. Oh, blessing. Kay gaulan. Blessings. Grabe, dagong kayo. Wow, basang-basa sa ulan ang ako na cellphone. Grabe nga blessing. Kuha na siya ka na holy rain. Kay bunyag mo ni sa imo ang running career. Not just holy water, holy rain. Wow, good rain. Excuse me. Si Gavin Gavin please. Yeah. Imong mama, nagyan mo. Yan ninyo. Oo, Asa na mo? Kinunta. parehata. Pagki, oo. Si papa ni mo, to ana. Mira, i-shout out si papa ni mo. Napaasa ka ron. Shoutout ako, Papa. Oh, Asa ka pa yun? Ug mama po, shout out po. Shoutout, Mama. Love you, Ma. Love you, Pa. Wow, very good boy. Kung kinugos. Island. Pila na? 4 km. 4 kilometers over 5. One more. And mahuman na gyud. Igo rami gibasa sa ulan. Nana meron sa Downhill Street sa Argao. Ilidiri ang Argao's Nature Park. Downhill, famous nga jogginganan. Kilid. Nature Park. Gan. Wow. Ha? Basin. Taka na akasya? Oh, akasya. Ya, tadagan ta sa akasya. Gabot dira. Okay? Akasya ang target and then resume running. Okay. Akasya. Tara, resume running. Resume jogging. Ay, mga champion na ni. Shout out sa Sip Coffee. Good morning, Sip. Yay. Dug. Yay, congratulations. Na ang 5K. 5/5. Finish line is on site.
Aman din na, abot na. Yay! Finish line. Finish, medal. 5K. 5K. First honor. Yay! Thank you. Yay! Oh, may nag-picture. Kuya, asa man yung medal? Wala. Ha? Wala mo yung talent. Five. Wala katagaan. Okay, thank you.